Ratusan triliun rupiah hilang setiap tahun karena pencurian ikan oleh kapal-kapal penangkap ikan asing. Mereka menjarah dan mengangkut hasil laut kita ke luar negeri. Sudah waktunya kita menyingsingkan lengan baju, mengamankan laut kita dari gangguan para pencuri, serta mendarmabaktikan hasilnya demi kesejahteraan rakyat dan kejayaan bangsa. Mari kita perkuat keamanan laut Indonesia. Stop illegal fishing.